Цӕгат Ирыстоны Тӕбӕхсӕуты Балойы номыл Ирон академион театры артисттӕм разынд хорз хъуыды. Ныр сӕ спектакльтӕ ӕвдисдзысты районты дӕр. Ахӕм хӕс сфӕлдыстадон къордты размӕ сӕвӕрдта республикӕйы сӕргълӕууӕг Битарты Вячеслав дӕр. Уыцы фӕтк адӕмӕн пайда у, фылдӕр хатт сын фадат нӕ вӕййы Дзӕуджыхъӕумӕ ссӕуынӕн. Артистты фенынмӕ та алчидӕр фӕбӕллы. Ацы хатт сценӕйы дӕснытӕ абалц кодтой Рахизфарсы районмӕ. Беслӕны фӕндзӕм рӕвдауӕндоны сывӕллӕттӕн сӕ курдиат нӕ бавгъау кодтой. Ме мкусӕг Къуымӕллӕгкаты Фатимӕ дӕр бабӕрӕг кодта бӕрӕгбон. Сабиты худт хъӕлдзӕг цӕстӕнгасмӕ къухӕмдзӕгъд. Беслӕны фӕндзӕм сывӕллӕтты рӕвдауӕндоны хъомылгӕнинӕгтӕн абон рауад ӕцӕг бӕрӕгбон. Сабитӕм уазӕгуаты ӕрбацыдысты сӕ уарзон аргъауы хъайтартӕ. Цӕгат Ирыстоны Тӕбӕхсауты Балойы номыл паддзахадон театры артисттӕ ӕмӕ республикӕйы аивадон къордтӕ сывӕллӕтты зӕрдӕтӕ арӕх балхӕнынц. Районты скъолатӕ ӕмӕ рӕвдауӕндӕттӕм арӕх абалц кӕнынц уазӕгуаты. Уымӕй уӕлдай ма лӕвӕрттимӕ. Равдисынц сын спектакльтӕ ӕмӕ концерттӕ. Артисттӕн уӕлдай ӕхсызгондӕй сывӕллӕттӕм цӕуын. Нырма зындгонд театралон кусӕг, стыр системӕйы бындурвӕрӕг Константин Станиславский дӕр ма дзырдта, сабитӕ сты театрӕн йӕ бындур, ӕмӕ хъуамӕ ӕдзухдӕр семӕ бӕстон куыст цӕуа. Ӕмӕ мах дӕр уыцы хъуыдытӕ хъуыдыгӕнгӕйӕ, стӕй ма нӕхӕдӕг дӕр зӕрдиагӕй кусгӕйӕ ӕдзухдӕр сабитӕм фӕцӕуӕм, арӕх сты, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, нӕ выездты ӕмӕ бакусӕм. Махӕн ӕхсызгон вӕййы ирон аргъау равдисын сывӕллӕттӕн, уымӕн ӕмӕ ныр сывӕллӕттӕ хъыгагӕн хорз иронау нӕ дзурынц, иронау дзурӕг сӕм нӕй, ӕмӕ махӕн нӕ бон цы вӕййы, уый бакӕнӕм. Ацы мадзӕлттӕ сывӕллӕттӕн пайда ӕмӕ хъӕугӕ сты, уый дызӕрдыггаг нӕу. Уый тыххӕй дзурынц хъомылгӕнджытӕ дӕр. Сабитӕм ахӕм хуызы гуыры уарзондзинад сӕ райгуырӕн ӕвзагмӕ. Зӕгъӕм, стыр бузныг театры архайджытӕн. Уӕ цӕрӕнбон бирӕ уӕд, ӕгайтма Ирыстоны сывӕллӕттыл ахӕм хорздзинад ӕвдисут ӕмӕ цӕмӕй нӕ ирон ӕвзаг ма фесӕфа ӕмӕ дзы фылдӕр дзурӕм ӕмӕ архайӕм йӕ дзурыныл, ууыл батыхстысты ирон театры кусджытӕ ӕмӕ ма иу хатт сӕ цӕрӕнбон бирӕ. Ӕз ма ноджы зӕгъдзынӕн, мӕнӕ цы рӕвдауӕндонмӕ ӕрцыдыстут, ой, сӕрлӕууӕг Арсӕгты Аленӕйӕн стыр бузныг, тынг арӕх нын саразы ахӕм циндзинад. Бӕрӕгбоны кӕронбӕттӕн артисттӕ сывӕллӕттимӕ сарӕзтой хъазт. Иумӕ кафыдысты. Уымӕй уӕлдай ма систой къамтӕ дӕр. Аргъауы хъайтартӕ сабитӕн ныфс бавӕрдтой, тагъд рӕстӕджы та кӕй фембӕлдзысты, уымӕй. Къуымӕллӕгаты Фатимӕ, Игорь Войцеховский, ахӕм хабӕрттӕ.